السلام عليكم chers étudiants et étudiantes. في هاد la vidéo ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا au maximum le chapitre 1 concernant le module ديال le contrôle de gestion semestre 6 ديال monsieur Zeudi. Donc concernant le premier chapitre, le coût préétabli et l'analyse des écarts. Donc غنبداو la définition ديال le coût préétabli. C'est quoi un coût préétabli? Le coût préétabli est un coût évalué avant n'importe quelle opération, soit pour faciliter certains traitements, ou soit pour permettre le contrôle de gestion par l'analyse des écarts. قال لك اسيدي بانه le coût préétabli هو واحد le coût اللي كنديروه قبل ما نديرو اي opération, que ce soit شي تنبؤ ديال شي نتبعو ب le chiffre d'affaires, المهم n'importe quelle opération, soit pour كنديروه soit pour نسهلو واحد les traitements باش نديروهم, soit pour permettre le contrôle de gestion par l'analyse des écarts, او لا باش نمكنو le contrôle de gestion نديروه par quoi? Par l'analyse des écarts. غادي نعرفوهم par la suite. Un coût préétabli avec une analyse à la fois technique et économique est dit standard, qui présente généralement le caractère de la norme. قال لك واحد le coût préétabli, واحد le coût اللي ماشي réel, الا لقينا فيه une analyse à la fois technique et économique, في هذا le cas كنقول بان هذا le prix ولا هذا le coût, il est standard, il s'appelle le coût standard اللي كيمثل généralement la norme. شنو هي une norme? Une norme هي بحال واحد la base de données ولا واحد التنبؤ صغير كنديروه. Voilà. Donc غننتقلوا l'analyse des écarts. شنو هو un écart? C'est quoi un écart? Un écart هي واحد la différence entre une donnée de base ou une norme et un résultat ولا un résultat constaté. قال لك هو واحد الفرق ما بين واحد la donnée عندنا بحال قلتي واحد la prévision و واحد la résultat constaté. شنو هي la résultat constaté? هي مثلا واحد la résultat اللي لقيناها من بعد ملي درنا l'exercice كنلقاو واحد la résultat constaté اللي ماشي هي ممكن تكون هي la prévision نفسها ولا ممكن تكون مخالفة. إذا كانت مخالفة فهذا الفرق هو l'écart. إذا يعني autrement dit, un écart est égal des réalisations moins des prévisions. قدامنا la relation ديال un écart, ok? L'écart يساوي les réalisations, داكشي اللي لقيناه en fin de compte ملي درنا l'exercice او لا ملي درنا واحد l'opération, et les prévisions هما التنبؤات اللي درنا قبل ما نديرو l'exercice او لا l'opération. Les réalisations sont des résultats constatés. في هذا le cours ديالنا كنسميوه le coût réel. Par contre, les prévisions sont des normes او لا des bases de données اللي كيكون عندنا في le début قبل ما نديرو l'opération. في هذا le cours ديالنا كنسميوهم le coût préétabli, d'accord? غنمشيو نعرفو l'écart global et les sous-écarts. Ok. Pour calculer l'écart global, il faut passer par plusieurs écarts, sous-écarts, عفوا. Le sous-écart, le premier sous-écart, c'est l'écart sur charge directe. Ok. كما كتشوفوا عندنا la relation ديال l'écart global. اش تيسوى l'écart global? L'écart global est égal le coût réel moins le coût préétabli. شنو هو le coût réel? هي bien sûr la quantité réelle fois le prix réel moins le coût préétabli هو la quantité préétablie fois le prix préétabli. كما قلنا l'écart هو الفرق ما بين les réalisations et les prévisions, donc ممكن يكون positif كما ممكن يكون négatif. في حالة ما إلا كان positif كنقول بأن هاد l'écart il est défavorable وغنعرفو علاش par la suite, وفي حالة ما إلا كان négatif كنقول بأن هاد l'écart il est favorable, d'accord? Un écart favorable, c'est-à-dire que les réalisations, ils sont inférieurs aux prévisions. مثلا عندنا واحد l'écart global. est égal à 100 ناقص 200 est égal moins 100. هذا كنقولوا عليه il est favorable. علاش؟ Premièrement حيتاش négatif, ok. Deuxièmement نعرفوا علاش théoriquement ولا économiquement. مثلا حطينا واحد la prévision, مثلا قلنا فابريكيو هاد le produit ب 200 ريال. هذا comme prévision 200 ريال ياك. Bon, كنا كنديرو des productions. ملي كملنا le produit لقينا بانه كلفنا غير 100 ريال. Donc حنا حطينا في الاول في les prévisions 200 ريال، في الاخير كلفنا 100 ريال. يعني ديك 100 ريال اللي شاطت ممكن نقولوا بانها c'est une marge غندخلوها لجيوبنا, donc il est favorable. Par contre, العكس, un écart défavorable, c'est-à-dire que les réalisations sont supérieures aux provisions. يعني مثلا في واحد l'écart global, les réalisations هما 200 ناقص 100 ديال les prévisions est égal 100. مثلا قلنا هاد le produit غنتجوه ب 100 ريال. شويه ملي كملنا la production لقينا بانه كلفنا 200 ريال, donc on est obligé باش نزيدو واحد 100 ريال من جيبنا ولا نزيدوها. مهم, donc il n'est pas favorable, c'est défavorable. Maintenant غنشوفو l'écart sur prix, l'écart sur quantité. كما كنعرفوا بان l'écart global est égal l'écart sur prix plus l'écart sur quantité. غنعرفوا les relations ديالهم بجوج. Ok, قال لك اسيدي, c'est quoi l'écart sur prix? L'écart sur prix هو c'est la variation du prix, la variation du prix fois la quantité réelle. هذا c'est l'écart sur prix. هذه اللي كتساوي la variation du prix fois la quantité réelle. Par contre, l'écart sur quantité est égal à la variation de quantité fois le prix préétabli. عفوا ما بينش هنا. هذه هي la relation ديال l'écart sur prix, l'écart sur quantité. Donc دابا غنشوفوا un exemple باش نفهموا اكثر. قال لك le niveau de production normal d'une organisation est de 2000 unités. Le coût prévisionnel est de 100 kg de matière première à 10 dirhams sur kilo. La fabrication du produit a exigé 120 kg de matière première à 12 dirhams sur kilo, يعني 12 درهم الواحد كيلوغرام, pour une production de 2200 unités. Travail à faire. Et calculer, analyser l'écart global sur matière. D'accord. نشوفوا la solution. Donc هذه هي la solution كما كتشوفوا. Donc كاينه toujours غنبقاو نخدموا بهاد, c'est mieux بدا تخدموا بهاد la méthode اللي عطانا monsieur هادي. كاين هنا la situation réelle, la situation préétablie et finalement كاين l'écart. Donc la quantité كنديرو هنا la quantité réelle, bien sûr, quantité préétablie, variation de quantité. La quantité réelle, شنو هي la quantité réelle؟ هي la quantité اللي لقيناها réellement ملي سالينا la fabrication. اللي هي قال لك il a exigé, la production a exigé, la fabrication de production a exigé 120 kg de matière première. كنكتبوها هنا 120 باش من prix, le prix ديال 12 درهم على 1 كيلو 12 درهم. Et bien sûr, le coût réel كنضربو كنهزو 120 fois 12 كيعطينا 1440. نمشيو la situation préétablie, هما les prévisions اللي كنا درنا. كنمشيو la première paragraphe: le niveau de production normal d'une organisation est de 2000 unités. هذه راه la production ماشي la quantité. Le coût prévisionnel est de, هاي la quantité, de 100 kg de matière première à 10 درهم sur kilo. Donc 110 كتعطينا 1000. Donc la variation de quantité كناخدو la quantité réelle moins la quantité préétablie كتعطينا 20, le prix réel moins le prix préétabli كيعطينا 2 dirhams et finalement le coût réel moins le coût préétabli كيعطينا 440. Voilà. Maintenant نمشيو l'analyse des écarts. في l'analyse des écarts عندنا l'écart sur quantité كيساوي la variation du quantité, bien sûr, fois le prix préétabli. كتساوي la variation de quantité كتساوي 20 fois le prix préétabli est égal à combien? C'est 10, donc ça égale 200. Voilà. L'écart sur prix est égal à la variation du prix. La variation de prix, c'est 2. Non, pardon, c'est 2 fois la quantité réelle, c'est 120, est égal à 240. Donc, l'écart global هو le coût réel moins le coût préétabli, ou autrement dit, c'est l'écart sur quantité plus l'écart sur prix. يعني ces dernières données اللي عندنا حسبناهم ها هما حسبناهم ودابا ولاو عندنا des données باش نحسبوا l'écart global. Donc le total de l'écart global, c'est 440. Donc باش نشوفوا ونفيريفيو بلي ما غلطناش هنا لقينا 440 و exactement حتى في le tableau لقينا 440. Donc j'espère تكونوا فهمتوا un petit peu. نضرب لكم موعد في une autre vidéo avec d'autres explications. Merci pour votre attention.